Ирон адӕмӕн нысаны бон у, рӕсугъд бон у, кадджын бон у, цытджын бон у. Уымӕн ӕмӕ сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уыцы Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 162 азы, фӕлӕ мах алы октябры дӕр йӕ фынддӕсӕм бон, ома мӕнӕ ацы бон, нысан кӕнӕм, куыд стыр бӕрӕгбон, афтӕ Къостайы гуырӕн бон. Къостайӕн стыр цытджын юбилейон азтӕ куы вӕййы, уӕд ӕрмӕст ирон адӕм нӕ нысан кӕнынц, нысан ӕй кӕнынц ӕнӕхъӕн Кавказ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе. Уымӕн ӕмӕ Къоста дуне адӕмты хсӕн зындгонд у. Къоста фӕстаг хатт ӕхсай нацийӕ стӕлмац кодтой, фӕстаг хатт ӕй стӕлмац кодтой Япония. Стӕлмац кӕнын нӕ нысан кӕны ӕмӕ мӕнӕ мах кӕмӕндӕр балӕгъстӕ кодтам, алкӕмӕн йӕхи хъуыддаг у, фӕлӕ ацы тӕлмац хъуыддаг та дзурӕг ууыл, ӕмӕ дунейы стыр нацитӕ Къостайы сфӕлдыстадимӕ зонгӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Къоста махӕн у алы хъуыддаджы дӕр нӕ сӕрбос. Иунӕг фарс дӕр нын ахӕм нӕ ирвӕзы царды, сӕрмӕ куы бахъӕуа, та Къостайы сфӕлдыстадмӕ ма ркӕсӕм кӕнӕ Къостайы сфӕлдыстады ма ссарӕм ацы фарст. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, абоны бон дӕр ӕрмадӕр Къостайыл бирӕ дзуринӕгтӕй, бирӕ фыссинӕгтӕй. Фӕлӕ абоны бон дӕр стыр куыстытӕ ӕрцыди фыст, Къоста куыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, уый та дзурӕг у, Къоста ныссарӕзта ирон литературӕ. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, уымӕн ӕмӕ алы наци дӕр иу кӕны йӕ литературон ӕвзаг. Иннӕрдӕм та зӕгъӕн и афтӕ, алы нацийӕн дӕр и дыууӕ ӕвзаджы, иу хуымӕтӕг адӕмон ӕвзаг, иннӕ та йӕ литературон ӕвзаг. Фӕлӕ дзыллӕ иугӕнӕг у йӕ литературон ӕвзаг ӕмӕ махӕн уый сарӕзта Къоста йӕ ирон фӕндыр мыхуыры куы фӕзынди хиадӕй, хиадӕй фӕстӕмӕ. Ӕстыр куыстытӕй Къоста куыд ӕвзагзонынады дӕсны, стыр куыстытӕй Къоста куыд зынгӕ литератор, стыр куыстытӕй Къоста куыд зынгӕ нывгӕнӕг, зынгӕ этнограф, зынгӕ историк, зынгӕ экономист, зынгӕ математик, зынгӕ географ ӕмӕ цынӕ хъуыддаджы. Фӕстаг азты куыстӕ фӕзынди Къоста уыди актер, Къоста уыди режиссер. Алы хъуыддагмӕ дӕр рӕхстис, алы хъуыддагмӕ дӕр. Музыкӕйы хаххыл Къоста Чайковский мӕлӕтыл цас фӕкуыдта, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, хӕйбӕрцӕй уарзта, хӕйбӕрц зонгӕ уыди Чайковскийы сфӕлдыстадимӕ. Йӕхӕдӕг сӕ фыста йӕ зарынмӕ, йӕ кафынмӕ. Къостайыл кафынӕй ничи тых кодта. Куыд зарыди, баззади мысинӕгтӕ Къоста цы зарджытӕ уарзта, йӕ адӕмон зарджытӕ иу тынгдӕр Сесейы зарӕг. Ӕмӕ хӕудӕттӕ махӕн Къоста йӕхӕдӕг царды ницы федта. Йӕхи бамбарынхъомӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ фӕкодта тӕригъӕддаг цард, фӕлӕ сӕрыстыр уыди иу стыр хъуыддагӕй, кӕй у ирон адӕмы хъӕбул ӕмӕ йӕ адӕм Къостайы фӕдисы хъӕрмӕ сӕ хъус кӕй дарынц. Ӕмӕ Къоста кӕй зӕгъын хъӕуы йе стыр юбилейты Кавказы адӕмтӕ, уӕлдайдӕр Цӕгат Кавказы адӕмтӕ хӕуыл дзурынц, Къоста ӕрмӕст сымах нӕу, Къоста у мах Къоста дӕр. Уый та у дзурӕг у мӕ Къоста Терчы республикӕйы хистӕр Къаханов ныхмӕ куы тох кодта, уӕд уыцы нацитӕ уыдысты иу паддзахад, иу республикӕ. Ӕмӕ Къоста канд йӕ мӕгуыр ирон адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ ӕппӕт адӕмы ӕфхӕрды, ӕфхӕрд адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй арӕх ӕрхӕссӕм цӕвиттон, ирон адӕм Пухаты Иликъойы скодтой зарӕг, фӕлӕ стыр зарӕг скодтой гуырдзы дӕр, Чуени Иликъо. Цӕмӕн Пухати Ликъо йӕ ирон мӕгуыр адӕмӕн цы сарӕзта, 10 хатты фылдӕр та гуырдзыйы мӕгуыртӕн уыди ххуысгӕнӕг. Къоста дӕр хаусы фӕндагыл лӕуд уыдис. Мӕгуыр алы ран дӕр мӕгуыр у, тӕригъӕддаг алы ран дӕр тӕригъӕддаг у, тугцъиртӕ алы ран дӕр иугъуызӕттӕ сты. Мӕ Къоста сӕ ныхмӕ уӕндонӕй карзӕй тох кодта. Мӕгуыры гӕрзтӕм ӕй цалынмӕ йӕ мӕлӕты къӕсӕрыл лӕууыди, уӕдмӕ зӕгъгӕ дӕр никуы кодта. Иунӕгӕй фӕтох кодтон ӕмӕ мӕ фарсмӕ ничи рбалӕууыдис. Куыста мӕ тыхджын арӕх йӕ фыстыты иунӕг, иунӕг, иунӕг. Уымӕй тӕригъӕддагдӕр ма суа, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг дӕ мад амӕла. Йе нӕниздзинад куы фӕцудыдта, уӕд райдыдта мысын йӕ мады дӕр, кӕм арфӕтӕ кӕны, кӕм дзы хатыртӕ, хатыртӕ куры. Дунейыл нӕ кӕд исчи базыдта, уым бирӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй уӕд фыццаг Къоста у. Адӕймагдзинад, нӕ нацийы хорз миниуджытӕ, уыцы адӕмты цӕсты кадджын сты Къостайы руаджы, Васойы руаджы, Нарты руаджы, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Нафийы, Нафийы руаджы. Къоста йӕ адӕмы вӕрдта тыхджын бӕрзонд бынаты ӕмӕ сӕ баргӕ дӕр никӕйма кодта. Ӕрмӕстдӕр-иу кӕддӕриддӕр сӕриуӕй куы бахъуыди, уӕд-иу загъта: Нарты хуызӕн куы уаин, рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры цагъд, дунеты иууыл мӕхимӕ ӕрхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. Къоста цӕрӕнбонты йӕ зӕрдӕйы мӕстытӕ дзырдта. Мӕ фӕндыди, Нартӕ куыд тыхджын уыдысты, Нарты хъӕр куыд дардмӕ хъуысти, афтӕ йӕ хъӕр дӕр куы хъуысид. Йӕ царды бонты иу дӕр уыдис тохыл, тохы лӕуд. Ноджыдӕр ӕй зӕгъын, хурмӕ бонӕй никуы ницы федта. Тыхджын бирӕ загъди, тыхджын бирӕ ӕрмӕджытӕй Къоста цы адӕмтимӕ уыди зонгӕ, Иууылдӕр дзы ӕппӕлгӕ дарддӕр иуӕй дӕр взӕр никуы загъта. Ӕмӕ Хӕудон дӕр Херсоны кӕмӕ царди, мӕгуырдӕр хӕдзарвӕндагӕн скӕнӕн нӕ уыди, уӕй. Сӕ сывӕллӕтты дӕр ныууагъта мад ӕмӕ-иу ӕм цы хсыры мур уыди, хӕу-иу Къостайӕн бадардта, уымӕн ма Къоста, дам, куы хуыфыди, уӕд, дам-иу мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг рысти. Куы марди, уӕддӕр ӕй фӕдзӕхста, ма, дам, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Хъӕрӕсейӕгтӕм рынчынфӕрсӕг цыдысты, Лабӕйы мӕ Хӕудон дӕр фӕдзӕхста, ма хыл кӕнут, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзи мӕнгомӕй цӕрут. Хай уыди Къостайӕн йӕ царды сӕйраг рахӕцӕн. Ӕфсымӕртау радтам нӕ къухтӕ абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Уыцы фӕдисы хъӕр мах алы бон дӕр, алы аз дӕр, алы рӕстӕджы дӕр хъӕуы, уӕлдайдӕр та мӕнӕ еныр. 1774 азы цы федтам, кӕнӕ цы хабар цыдис, уый та мӕнӕ дыккаг Хуысеры федтам. Фыдгулты къухӕй Былмӕ фӕцӕйцыдыстӕм ӕмӕ та уырысы фидар къух нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис. Къостайы сфӕлдыстады хамӕ егъаудӕр фарс нӕй. Къоста и русская культура, Къоста и русское народное творчество кӕуылты уыдысты, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр сӕрыстыди Пушкинмӕ, Лермонтовы хуыдта не стыр номдзыд поэттӕ, Грибоедовы хуыдта диссаджы гени, Чайковский хуыдта диссаджы фӕндыр. Мӕ кӕй кой нӕ ракодта, Къоста кӕуыл нӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, мӕнӕн ӕз хӕхтӕй райдайгӕ, фӕлӕ Къоста кӕуыл куыдта, уыцы хъипиани лӕг уыдис. Мӕ дзы нӕ хъуаджы нӕ загъта, дӕ мадау бауарзтай нӕ бӕстӕ, фӕцыдтӕ мӕгуыртӕм фыййау, цӕмӕй дын фиддзыстӕм дӕ хӕрзтӕ, цӕмӕй дын ратдзыстӕм ӕгъдау. Къоста махӕй алкӕмӕн дӕр у стыр гоймаг, стыр адӕймаг. Уымӕ тырндзыстӕм, уый бӕрзӕндтӕм мах ныфс нӕй ӕмӕ схизӕм, фӕлӕ нын ис цӕвиттойнаг адӕймаг, ӕмӕ йӕ чысыл хайы онг куы сырӕзӕм, уӕддӕр уый махӕн у стыр ӕнтыст ӕмӕ стыр хъуыддаг. Къоста ирон литературӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд канд литературӕ ӕмӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг нӕу, фӕлӕ махӕн у йӕ стырдзинад уый мидӕг ис ноджыдӕр, ӕмӕ йын кӕй уыдис активон ӕмбӕстагон позици. Бирӕ ныхас фӕцыдис ууыл, уый йӕ мӕгуыр адӕмы, йӕ адӕмы размӕдзыдӕн кӕй архайдта ӕппӕт хъомысӕй дӕр, ӕппӕт фадгуытӕй дӕр литературӕйы амӕлттӕй, ома поэзийы ӕмӕ публицистикӕйы дӕр. Стӕй йӕм мӕгуыр адӕмӕй ӕнӕуи дӕр ӕххуысагур чи цыдис, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта. Нӕ зӕрдыл куы рлӕууын кӕнӕм, Сатихъарӕй йӕм куыд ныццыдысты ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, цалынмӕ фӕстӕмӕ здӕхат, уӕдмӕ уӕ проблемӕ скъуыддзаг уыдзӕнис ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр уыдис афтӕ. Нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, Колытаг соцы дыууӕазон скъола бакодта сылгоймӕгтӕн, уый ӕхгӕнынмӕ Къаханов куыд хъавыдис ӕмӕ та дӕр Къоста сархайдта ӕмӕ скъола ӕхгӕд нал ӕрцыдис, уымӕ йӕхицӕн, ома йӕ активон граждайнаг позици хъуыды ӕмӕ цӕстӕнгас кӕй ӕвдыста, йе уымӕ йӕхицӕн знӕгтӕ бакуыста, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ йӕ цард уыдис рахау-бахауаг суанг йе взонджы бонтӕй, ну, сабийы бонтӕй дӕр мад цух чи ййафы, уымӕн йӕхи загъдау йӕ уалдзӕджы царды бонтӕй рухс ницы федта. Ӕмӕ классик классик цӕй тыххӕй вӕййы, уымӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстад актуалон у алы рӕстӕджыты дӕр. Ӕмӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, Къоста цы фарстатӕ ӕвӕрдта ӕмӕ цӕуыл тыхстис, уыдон абон ноджы актуалондӕр кӕй сты. Актуалон у, зӕгъӕм, йӕ ахӕм разагъд: Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, уымӕн ӕмӕ абон мах уынӕм, хъыгагӕн, алчидӕр хъахъхъӕны йӕхи чысыл уды эгоистон интерестӕ, адӕмы мӕт кӕнынц тынг стӕмтӕ ӕмӕ алчи йӕхи гуылы бын ӕндзары. Уый хъуамӕ афтӕ ма уа, бӕгуы, ӕмӕ Къоста ууыл дзырдта тынг арӕхстджынӕй йе сфӕлдыстады тох кодта мӕгуыр адӕмы ныхмӕ чи цыдис, уыдоны ныхмӕ ӕмӕ тох кодта сусӕгӕй нӕ, фӕлӕ ӕргомӕй цыдис йӕ риуы ӕмбӕрц. Ӕмӕ уый у лӕгдзинад кӕцыфӕнды дуджы дӕр. Ӕмӕ мах хъуамӕ тырнӕм уымӕ, цӕмӕй мах нӕ риуы ӕмбӕрц цӕуӕм ӕмӕ нӕ хъуыды ӕргомӕй зӕгъынхъом уӕм, уый тыххӕй та мах хъуамӕ уӕм фидар ахуырдзинадӕй. Уый ис ныртӕккӕ уӕ къухты. Цӕй ӕмӕ Къостайы хъуыддаг мах дарддӕр кӕнӕм, ӕмӕ йыл иумӕ куы архайӕм, уӕд уыдзӕнис ӕнтыст, загъта Гацыр Гаврилы фырт. Къоста йӕхӕдӕг куыд дзырдта, иунӕгӕй тох кодта, ӕмӕ йӕ тохӕн, хъыгагӕн, ӕнтыст нӕ уыди. Мах та сархайӕм иумӕ. Къоста сидтис исчимӕ, хе мардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Ӕмӕ уӕд цы исчи, чи зоны, ӕмӕ абон махӕй алчидӕр у. Уӕд ууыл бацархайӕм, ӕмӕ нӕ къахыл фидар слӕууӕм, ӕнӕфӕцудгӕ цӕмӕй уӕм. Хеуастырджи ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Йӕ бӕллиц сӕ ноджы цахӕм уыдысты. Къоста ма уынӕм фыццаг хатт адӕймаджы цард Къоста дих кӕны ӕртӕ рӕстӕгыл: сывӕллоны бонтӕ уалдзыгон, уалдзӕг, фӕсивӕдон бонтӕ фӕззӕгмӕ хистӕр кары, сӕрдмӕ хистӕр кары, азтӕ та фӕззӕгмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдонӕн егъау нысаниуӕг и. Зымӕгимӕ ницы бары, зымӕджы кой Къоста кӕм кӕны, уым ӕвдисы Ирыстоны тӕригъӕддаг царды царды нывтӕ. Тӕхудиаг буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды рагвӕззӕджы, хъӕлдзӕгӕй ӕнкъард рӕстӕджы йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Тӕхуды йӕ фыды зӕххыл, йӕ уарзон ӕмгӕртты рагъыл кӕмӕ хъуысы дардмӕ зарӕг. Тӕхуды йӕ гутонимӕ, хӕрзифтонг бӕхуӕрдонимӕ йӕ бинонтӕн чи у сӕ дарӕг. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уадзы уӕларв зӕрондӕй. Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕн нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ, мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дуджы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард, Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал уӕд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты, ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Къоста тынг дардыл айтыгъта йӕ къабӕзтӕ, тынг дардыл. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ стыр адӕймаджы нӕ загътой, Къоста цы адӕмӕй адӕмӕн иу цы адӕм, мӕгуыр адӕм не сты, цы адӕм, хъӕзныг адӕм сты, сӕхи мӕгуыр макуы схонӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы университет кӕй номыл у, Тыбылты Александр 36 аз афтӕ фыста, зӕрдӕ рисгӕ, ирон адӕм ма Къостайӕн зонынц йӕ ном. 36 азы ирон адӕм Къостайы хорз зыдтой, фӕлӕ абоны бон басӕттӕм ыл, абоны бон Къостайы взӕр зонӕм. Ирон фӕндыр цалынмӕ мыхуыры нӕ фӕзынди, дзырдтон мӕ алы хатт. Уӕдмӕ адӕм кӕсгӕ зыдтой. Ӕз дӕ зарынмӕ куы хъусын, уӕд хъӕлдзӕгдӕрӕй фӕкусын. О, мӕ хуры хай, азар ма чызгай, мах бар нал ысты нӕ сӕртӕ. Азар, цалынмӕ дӕ зӕрдӕ не сса фырмӕстӕй, адӕмы мӕтӕй. Адӕмӕн зӕхх у сӕ дарӕг. Азар, ракӕн мыл иу хъарӕг. О, мӕ бон-иу зӕхх, байстой нын нӕ зӕхх. Нал дӕ бахъӕлдзӕн ныррувын. Азар, сахуыр мӕ кӕн кувын. О, мӕ бон-иу зӕхх, байстой нын нӕ зӕхх. Ирон фӕндыр заргӕ цас кӕны, ирон фӕндыр хъарӕг дӕр зоны. Къостайы ӕмдзӕвгӕ зарӕг скодта, фӕлӕ дзы цахӕм трагедион хабӕрттӕй мӕ зӕхх нын байстой. Ницуал ныууагътой. Ӕмӕ ӕндӕр ран та зӕгъ, адӕмӕн зӕхх у сӕ барӕй. Мӕ сын алы гӕппӕлтӕ дӕр истой. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты Къоста Припянимӕ хӕлар цӕмӕ уыди, алы зӕххы фӕмидзуапп лӕвӕрдта ӕмӕ йӕ бон цы уыди, мӕ ирон мӕгуыр адӕмӕн ӕххуыс кодта. Мӕ Къоста хӕуи дзырдта, зӕххӕй сын хай нӕй. Леуан Самаризы кодта 150 хӕдзары Лабӕмӕ. Мӕ хӕдӕттӕ зӕххуагдзинад дӕлдзурӕг уыдысты. Нырма кӕд исчи хъуагдзинад уыдис, уӕд Нары комы бирӕ адӕм уыди. Алы кӕмттӕ дӕр йедзаг уыдысты. О, фӕлӕ пайдайы зӕххытӕ, сӕрвӕт, хуымзӕхх, хосгӕрц Нарӕй мӕгуырдӕр ничи уыди. Къоста гӕрзтӕ йӕ очерк Осубай фыссы, хос куыд карстой бӕндӕнӕй бастӕй. Уымӕ ахӕм къӕдзӕхы сӕр кӕрдыцмӕ фӕбырыдта далӕ коммӕ. Мӕ Нары ком йеддӕмӕ афтӕ никӕмӕй райхъуысти, бӕндӕныл бастӕй куыд карстой хос, уый. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕнуал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты, цӕрдзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Ӕнӕхай. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ хсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ, мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр сцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, Дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Къоста Лабӕй амарди. Сӕ хӕдзар уымыди абон дӕр хӕлм ис. Нарыс хӕдзар баззади нӕ дзурыстӕм ныртӕккӕ, фӕлӕ Иры фӕсивӕд Къостайы скъахтой, ома уымӕ цыдӕриддӕр Ирыстонмӕ сластой. Ӕмӕ дам ын баззад ахӕм ныхас дӕр, Нары иумӕ бавӕрут. Фӕлӕ уӕд Нармӕ цӕй фӕндаг уыди уӕлдайдӕр Марты фӕуд апрель райдианы у нырма митмӕ, зӕйтӕм, ӕндӕртӕ. Кӕзӕны хъӕуы стӕй йӕ Дзӕуӕджыхъӕу уым кӕй бавӕрдтой, уӕдмӕ дзы уӕлмӕрд нӕ уыди уым. Уый у Иры хъӕу. Дзӕуӕджыхъӕу кӕм райгуырдис, уыимӕ сӕ уӕлмӕрд ӕндӕр ран и. Уым та Секъалди ныгӕдым абоны бон дӕр йӕ ингӕн фесӕфтис. Ӕмӕ йӕ ам бавӕрдтой йӕ фыды зӕххыл уӕддӕр зынаргъ Уымӕн ӕмӕ Нары куыд уаид, ацы фӕндӕгты дӕр кӕй хъӕуы ӕндӕр хъуыддаг сты. Фӕлӕ иннӕ хъуыддаг та, Дзӕуӕджыхъӕу Къоста кӕм ныгӕди, уыцы уӕлмӕрд, уым алы бон дӕр экскурсӕй адӕм ма уый уигӕнӕн нӕй. Алы бон дӕр уынынц Къостайы ингӕн дӕр, Васойы ингӕн дӕр, уым бирӕ кӕйдӕрты ингӕнтӕй нӕ зынгӕ адӕймӕгтӕ ӕгӕрыстӕмӕй Байаты Гаппойы ссытӕ дӕр хъӕуын бавӕрдтой. Хетӕгкаты Къостайӕн йе мдзӕвгӕтӕ сӕ арӕзтмӕ гӕсгӕ сты чысыл, фӕлӕ сӕ мидис у егъау. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонгӕ кӕнын цыппаррӕнхъон ӕмдзӕвгӕимӕ. Хорз. Амонд. Ӕрра дӕн, цӕй амондмӕ дзурын? Ацы рӕстӕджы та амондджын. Чиу? Нӕ, ӕз Хуыцауӕй ӕндӕр цыдӕр курын. Базон ма, циу? Ахъуыды кодтат иуылдӕр? Кӕд нӕ, уӕд ыл ахъуыды кӕндзӕн. Къоста ӕмзӕвгӕ ракӕс. Дзӕгъӕлмӕ ныууагъта мӕ фыд, Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕрмӕ Ирмӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕсты сыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр мӕ уарзон, мӕ иузӕххон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм бадӕм, кӕм цӕуӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал исдзыстӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй, о Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Петербургӕй Ирыстонмӕ здӕхгӕйӕ Къоста Ирыстоны цард. Ахӕм уӕззаумӕ тыхст уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыди мӕ сӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы бавӕрдта иуылдӕр. Мӕн аххосаг дӕр загъта, адӕм дзӕгъӕлы сӕ цӕлы сурӕг нӕй. Мӕ стыр фарст ам сывӕрдта, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Елин Уастырджи та у дзыллӕйы раззаг, кӕцыйы къуста агуырдта йӕ царды бонты. Йе Уастырджи ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕбынтондӕр фыдвӕндаг. Йе мардзӕ исчи, уым та та исчи схуыдта. Рауай ма, рауай, нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, ам та фыййау схуыдта. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы мдзӕвгӕ Додой. Додой фӕкӕнӕт мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, Дзыллӕйы мӕтӕй уӕ исчи фӕриссӕд. Иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц, Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй-чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныйистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны цырд. Фезмӕл ма фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай, йе не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фӕрнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, Хе мардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Къоста алы хъуыддаджы дӕр махуыргӕнӕг уыди. Алы хъуыддаджы дӕр махуыргӕнӕг уыди. Кӕм мӕнӕ нӕ языка Вьетнам куы уаиккой, исты фарста куы бахъӕуы ирон грамматикӕйӕ, уӕд ӕй Къостамӕ агурӕм. Ныхасы хӕйттӕ иууыл вазыгджындӕр у мивдисӕг. Мӕн Къостайы дыууӕ статьяйы фыст. Афтӕмӕй Къоста иронау никуы ахуыр кодта. Мӕ сты Къоста ӕппӕт фарсон уыди. Дунейы мидӕг ахӕм ӕппӕт фарсон гений уыдис, Фадеев кӕй кой скодта, Леонардо да Винчи. Ӕрма никӕй рывӕрдтой. Къоста йеддӕмӕ Леонардо да Винчийы фарсмӕ ахӕм ныхас ӕз никӕй фехъуыстон нӕ дзурын. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕнуал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи йе фсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырд. Додой фӕкӕнӕд мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мастӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иу ма уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нӕм нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй-чысылӕй нӕ искӕй нӕмынц. Иугай ныйистӕм, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Булкъ ӕмӕ мыд. Мах уд ауыл ма взарын, Хорзы-иу йӕ цуры бафау. Дунетӕй хуыздӕр куы фестай, Гъеуӕддӕр дӕхи уд ма стау. Хорз ӕфсин, цы нӕ хӕринаг авӕрдзӕн лӕгӕн йӕ разы, Уазӕгӕн йӕ мӕгуыр фынгӕй бирӕ кад дӕттын фӕразы. Гъеуӕддӕр нӕ хӕринӕгтӕ алы ран сӕхи стауынц, Загъд кӕнынц сӕ кӕрӕдзийӕ, уазӕджы цӕстмӕхъус фауынц. Физонӕг ма, йе хӕбизын, дзурӕд, уазӕг дӕр сӕ буц у, фӕлӕ задын, хомыс, бламыхъ, гайтма дӕ хӕрынц, ныхъхъус у. Булкъӕн та ӕппын цӕсгом нӕй, фаджысдон кӕны йӕхицӕй, судзы ком, уӕддӕр ын искӕй уадзы, цы хуыздӕр йӕхицӕй. Иу фынджы рагъыл та иу хатт уый дӕр та фӕзынд кӕцӕйдӕр. Уайтагъд та йӕхи фӕсвӕдты мыдмӕ баласта хӕстӕгдӕр. Ох, ох, уазӕг, ӕз мыдимӕ, загъта, диссаг дӕн, ӕрбалӕуу, хъысмӕтгӕнӕг, мыд фӕмӕсты. Ныр цы мӕт кӕныс мӕ бӕсты, ӕз хуыздӕр куы дӕн, нӕ дӕу. Хетӕгкаты Къостайы Фатимӕйы бацӕуӕн номарӕн. Ахъаз ӕмӕ райгӕ, куы фӕхӕссин дӕу, Нӕ ницӕйаг дунейӕ дардмӕ. Нӕ зӕгъин, фӕлладтӕн мӕ бон хӕссын нӕу. Ӕртхъусид мӕ уарзоны зардмӕ. Мӕ фӕндыры зардмӕ, дӕ бур сӕр фӕлмӕн. Ӕруадзис мӕ риуыл ӕнцадӕй. Фӕхъусис дзы бирӕ мӕ риуыл мӕнӕн, Ӕмӕ дӕ рӕвдауин мӕ зардӕй. Сабыргай дын бирӕ фӕзарин уӕд ӕз. Тӕмӕнкалгӕ ӕрдзы хъӕбысы Уӕддӕр ӕз фӕдзурин, куыд тыхсын, Цӕйбӕрц хорз у уарзын, Уд царды сӕрибар куыд мысы. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уӕд дзыназы, Ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕ у сӕрд. Сӕнар кӕмӕнӕй уый ныссайы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор йе хсӕвӕра йӕ мад. Йӕ уаты скъӕт зыгуым йӕ лыстӕн, Хъӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымад. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ царды, Йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, Йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ? Дӕ цӕстыты сыгӕй ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ ӕхсныфӕй ныууадзынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг? Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ысцӕгъдзӕн мӕ иунӕджы зарӕг? Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, Рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Къоста йӕхи удӕн хур никуы фенын кодта, фӕлӕ йӕ бон цы уыди, уымӕй тыдта хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ. Абон махӕн цӕвиттойнаг цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон. Мӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, махӕн Хуыцауы бӕрц амонд раттӕд. Къостайы ном тыхджындӕр цы кӕнӕм, Дарддӕр нӕ фыдбылыз суӕм Ирыстон рӕзыны фӕндагыл цы ныллӕууа, нӕ фыдбылызтӕ сӕфт цы рцӕуой, Къоста цӕмӕ бӕллыди, сӕры суангӕй уыдон цы феной ирӕттӕ, бынаты чи уыдон дӕр ма ӕндӕр Уӕрӕсейы къуымты, ӕйбӕрц амонд нӕ уӕд. Мах куы уӕм, уӕд Къоста дӕр уыдзӕни, Къостайӕн рохгӕнӕн нӕй. Къостайы кӕсын хъӕуы, цӕмӕй нӕхи мбарӕм ӕмӕ чи стӕм, уый зонӕм. Цы нӕ аразын хъӕуы, уый тыххӕй ӕппӕт фыццаг кӕсын хъӕуы Къостайы. Мӕ мах саразын хъӕуы, уый сӕйраджыдӕр у кӕрӕдзи уарзын, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын, кӕрӕдзи къухтӕ райсын, ӕфсымӕр хоты уарзтӕй ӕмӕ мӕнӕ абон не студенттӕ цы фӕндагыл лӕуд стут, Хъанхъуат Иналӕй загъта, ӕнахуыргонд адӕмӕн рӕсугъд фидӕн никуы уыдзӕни. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, сымахӕн къуста-къуста уыдзӕни уӕд, кӕд ма ахуыр кӕнат, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хъару ӕм ис, зонд ӕм ис, нӕниздзинад ӕм ис, ахуырдзинад стыр куыст домы. Мӕ уый йӕ къухӕй ма ахауӕд ӕмӕ Къостайы фӕндиаг цӕмӕй сырӕзат, уо. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус мӕ баззай лӕгӕн. Уый кӕстӕртӕй алкӕмӕ дӕр.